uyu munsi ndi hamwe ata hoteli bawe yateretse igisabo. Uyu munsi ngororoke nshimira abo gushimirwa intwari zambaye hafi, nashinyaguye abanyirengagije n'abanciye intege. Yamara ndabanegura kuko bambwiye ngo urahwera uhwera amahenda nje utaragowe. Dawe, ya ntwari nari naragabiwe na Rurema, umuvyeyi wamvyaye ukandera, ariko warengutse ibukama nari nkigukeneye. Dawe Classic boy ndabaramukije Isanamu TV n'abariko baradukurikirana kuri Isanamu TV nyene. Dawe Classic boy. You already know. Papa, I'm telling you the truth, this is not drama. Madiba mwanaume nazidi kwama. Dawe Iragi rya Dawe ni inspiration ivuye kuri jewe mu buzima bwanje bwa minsi yose. Nkuko musanzwe mubizi, narabuze umuvyeyi mu minsi yahera, ari umuvyeyi ambyara papa wanje. Ni ikintu nashatse gusangiza n'abandi, ni message ivuga ubuzima tubayemo, ubuzima naciyemo jewe nka Madiba. Muri kino kiringo nari calme, yego. Nazidi kuteseka na kuhangaika kila nikikumbuka mambo yalopita. So nashatse gusangiza ivyo naciyemo, ndazi si je nyene ndabicamo. Urazi iyo ubuze umuvyeyi mu muryango, ubuzima burahinduka. Kenshi iyo utazi kwipanga canke nk'umuhungu jewe byaramfashe time kwiyakira, byaramfashe umwanya kuko naragerageje ndiyakira nyene ndi umuhungu, kandi ubu narakuze ndazi combien de fois umuvyeyi akamaro kiwe, ndazi akamaro k'umuvyeyi. Rero nahisemo gusangiza iragi data yoba yamusigiye n'abandi. Papa, I'm telling you the truth, this is not drama. Madiba mwanao nazidi pambana. Nashatse ko ahari papa kwanza amenye yuko umuhungu we ntacitse intege. Nico gituma minsi yose iyo nariko ndakora music yari ari hafi yanje. Yari umuntu yakunda kumbwira sinzocika intege. Rero no gutangura kandi music kuko nari byasa nuko noba narahagaritse music naho atari vyo nuko benshi bavyakiriye. Rero nahisemo gutanguza data muri career yanje, kandi kuko niwe nimba ndi ngaha niwe yatumye ngera ngaha, yamfashije byinshi. Yeah. I miss you, I miss you, I miss you. Papa vraiment yari umuvyeyi adasanzwe, yari umuvyeyi azi gutahura umwana, yari umuvyeyi apana kuri jewe gusa, yari umuvyeyi w'abavyeyi. Yari umuntu yashaka kubona umuziki canke umurundi yoba ari muri no entertainment atera imbere akabeshwaho n'impano ye. Urumva, rero ibyo byose biri mu bintu papa yagwanira sana. Ni benshi yafashije, ni benshi boba barashitse ku bintu boba bifuza kubera papa wanje, kandi ndazi benshi baramushimiye. Rero jewe nka jewe papa yari urazi nyene umuvyeyi niwe jewe. Urumva, naho tuba turi abantu babiri batandukanye, ariko jewe nawe je mvuye muri papa wanje umuvyeyi ambyara. Rero urya ni everything, he's my everything. Yeah. Papa, I'm telling you the truth, this is not drama. Madiba mwanaume nazidi kwama. Ikintu coba kima confidence nuko Imana ihari kandi mbona, kandi yamye imfasha mu bintu byose mba ndiko ndakora. Iramfise ko imigambi myinshi, nimba ndi ngaho no munsi ndazi ko nagiye gucika intege. Naho bigoye gukora umuziki uri umuntu umwe, ariko vraiment ndazi ko Imana irambona, kandi naje ibikorwa birahari, abafana banje barahari, ndazi gusa ibikorwa reka byivugire. That's why
mbona ko ejo ni heza gusumba uno munsi. I miss you, I miss you, I miss you. Kwandika ibya slam ntibyamfashe umwanya munini gusa sindawibuka neza gusa byaramfashe nyine time ariko si umwanya munini. Papa, I'm telling you the truth, this is not drama. Madiba mwanaume ziri kwama. Icyambere kwanza nubasaba nuko bobandanya kwisangiza n'abandi utarayibona naje kuri YouTube channel yanje ni Madiba Tha Classic akabandanya kunyongereza views nanje ngatera imbere n'abandi hama inyuma y'irya slam bitega ibikorwa ubu nitugiye kubishira mu majambo tugiye kubishira mu bikorwa gusumba n'ikindi kintu nubasaba gusa ni support. Papa, I'm telling you the truth, this is not drama. Madiba mwanaume ziri kwama. Igikorwa ngiye gusohora ni indirimbo, mfise indirimbo igiye gusohoka vuba muri kuno kwezi nyene. Papa, I'm telling you the truth, this is not drama. Madiba mwanaume ziri kwama. Hey, it's your boy in the classic boy. You already know we run this. Papa, I'm telling you the truth, this is not drama. Madiba mwanaume ziri kwama. I miss you, I miss you, I miss you.